Тоғыс соонҷа пасха даа орыннарзар кӧзерге килісче. Тюкпековтар сӧбірезі олох сылтағынаң ӱт ағас станцияның чуртағҷылары пол парғаннар. Пу кічіг аалҷахта 30-ға чағын чыл чуртап парирлар. Пала-пархалары мындох халғаннар, ир кізілер тимірҷолҷылар. Че тӧреен Хызыл Хара суғда удаа пол парыбысчалар, ӱчікті анда салчалар. Ӱт ағас станцияда андағ оңдай чоғыл, суғдаң улуғ сидіксініс, ол тустағ паза аны алҷаң орын даа чоғыл. Пастап Ӧк пилтіріндегі аал чӧбі холына кірчеткен кічіг станция суғны тартчаң. Прайҷа ол чахығны толдырча тоомаҷахтардағы аал чӧбі. Ну, четвергте неделяда пір хати доморактың. Ну, читпезе, пірееде звонить полча, мезе главазар, ол пірееде алып пирче, позы киліп, машинанаң алып парча. Если прай стираться, прай идерге, 200 азыра литр кирек полар анда. А сірер нинҷе алчазар? Ну, мында 80 где-то, ханча ёмкость пар. Ам тем более огород мы суғлирбит. Сағам ӱт ағас станциязар ісчең ле суғны тартчалар. Аннаңар орындағы чон чир-тамаан кӧп ӧскір полбас. Доможакованың договор иткеннер, пір тоннаға 400, что ли, тӧлирге надо. Ну, ам тӧлирзер и чарасчазар ба анаң? Ну, я, хоть иди, да, суғ чох таар. Хайди паза чуртир. Ну, лучше хоть тӧлирге. Сах мындағ сидік сурығ турча Хан Кӧл станцияда. Мының алнында тимір чол аалдағы худухсар суғ ур пирҷең полза, амды прайҷа тоомаҷахтардағох аал чӧбі ол тоғысты толдырча. Че пір хати тартханы прайзына ла читпинче. Аннаңар пос техникалығ чуртағҷылар киліссе, постары суғ соонҷа пар килчелер. Пу аалларзар чон кӧскен тоғыс хоостыра, пірезі соонаң парыбызар даа, че прайзы нимес. Хайзы сӧбірелернің мында чалғыс чурттары халған. Олар мында чуртирлар, палалар ӧскірерлер. Суғ сӱрее мында пӧгілерге кирек ле.